Universidade Nasionál Timor Lorosa'e realiza konferénsia akadémiku ne'ebé ho tema Reflesaun Nasionál kona-ba aniversáriu proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 50. Konferénsia akadémiku UNTL ba dala 50 ne'e hala'o iha salaun UNTL Caicoli, Dili, tersa-feira ne'e. Oradór iha konferénsia akadémiku UNTL, Abílio de Araújo, hateten, tema ne'ebé foti iha konferénsia akadémiku ne'e importante tebes liga ho proklamasaun independénsia Timor-Leste ne'ebé tinan ne'e halo ba dala 50 ona. Tuir nia, iha tinan 1974 no tinan 1975, iha ona programa, maibé la konsege implementa, tanba mosu invazaun, to'o tama iha tinan 1999, halo referendum. Tema ida ke importante loos. Liuliu kona-ba tinan 50 fundasaun ita-nia RDTL nian. Ne'ebé ha'u mai ne'e, ha'u buka ko'alia kona-ba ami-nia jerasaun nia mehi iha 74, iha 74, iha 75. I mehi ne'e saida mak ami hetan tiha ona. Povu Timor ne'e, realidade ne'e, ohin ne'e saida. Liu tinan 50. Ne'ebé kuandu ko'alia mehi ne'e, ha'u dehan katak ami sira-ne'e la'ós fundadór, ami sira-ne'e kontinuadór. Kontinuadór ita-nia beiala sira-nian. Hanesan mós imi sira-ne'e sei kontinuadór. Tanba ita-nia istória ne'e kompromisu jerasaun. Jerasaun nia kompromete ba malu. Ne'e mak ohin ha'u mai ko'alia, liuliu ha'u ko'alia kona-ba programa iha 74, 75, saida mak ohin ita hetan tiha ona ka lae. Maibé ha'u dehan mós katak ita la konsege implementa tanba invazaun tama. Ne'ebé invazaun tama mai, ita halo funu, ita halo rezisténsia, ita la konstrui ita-nia Estadu. Maibé depois de referendu to'o agora, saida mak ita hetan. Ne'e mak ha'u ko'alia kona-ba dezenvolvimentu induzidu. Ou iha inglés dehan induced development. Ne'e katak sá, ita-nia governu hotu-hotu investe iha infraestrutura, rurál, eletrisidade, buat sira hotu, atu bele proporsiona growth, kresimentu. Kresimentu i empregu, ho mós dezenvolvimentu. Maibé ha'u dehan mós katak ita moris iha siklu tolu iha ita-nia istória. Siklu sándalu nian, ai-kabele nian, siklu kafé nian, i agora ita tama ba siklu mina-rai nian. Iha siklu rua kotuk, ita-nia povu mukit rabat rai. Kiak, ema seluk mak esplora. Iha siklu ida ohin ne'e, ita riku, ita ukun rasik an. Agora, halo nu'usá mak ita sei uza ida-ne'e di'ak ba ita-nia dezenvolvimentu. Ne'e mak ha'u foka liña balu, ne'e tenke buka substitui importações, aumentar exportações. Labele hanoin de'it formasaun bruta do capital fixo, ne'e katak ita quer recuar, taka recuar, quer recuar, taka recuar, ida-ne'e mós. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.